say, hear me now. This is a soul fire production. Anting Merpati. Anting Merpati, yes. Yes. Ya, kalau saya Cidurian. Lapak Sauyunan Cidurian. Jangan lupa subscribe Hunting Merpati channel dan tonton dan juga share ya.
untuk yang punya burung AG tim M.E.E, Marley tim Boas Ninja, dan Monaco tim Lurah, mohon untuk ke meja panitia. Ini gini kan, tadi Monaco baik, oke. Burung kan masuk total 3 dengan baik, Marley, Boas Ninja, dan AG M.E.E. Jadi kita Monaco lempar dulu, ya. Kalau yang tergantung Monaco lah istilahnya. Kalau Monaco di atas, kita yang 2 lempar, yang di atas berarti lawan di atas. Tapi kalau nutup itu berarti bye. Oke? Paham kan? Oke ya. Kita Monaco, mohon maaf ini yang 3 besar dulu ya. Kita lempar dulu ya. Monaco tadi yang bye. Terbuka ya. Oke. Sekarang Marley dan AG kita lempar lagi. Oke? Yang terbuka berarti lawan Monaco, yang tertutup bye. Oke? Bentar. Oke, yang terbuka berarti AG melawan Monaco, dan yang bye Marley Boas Ninja. Oke, ini NANI?お前はもう死んでいる。Perjuangan yang tidak sia-sia, Bos. Halo? Halo? Turun bisa. Penting Merpati.
Itu Dari, terima kasih. Naon bos jangan pedoan ditelepon. Komentar.